Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim Salam Nuswantara hari ini mengikuti kegiatan pembersihan bak air minum yang dipimpin oleh tim teknis Zaini Makhlur, dan bagaimana prosesnya kita ikuti sampai selesai. Ikuti terus Salam Nuswantara. Sudah mengalir, masih dalam penjajakan. Insya Allah sesuai schedule jam 18, insya Allah sudah mengalir ke tempat masing-masing panjenengan. Oke? Ini proses penggantian pipa yang 2 in keempat ini alhamdulillah sudah nyampe ke bak, artinya sudah selesai. Ini tinggal menunggu pembersihan bak, karena pipa baru ini kalau nggak dibersihkan airnya ini juga banyak lumpur sehingga menimbulkan alergi atau penyakit gatal-gatal. Maka dari itu saya mohon dengan hormat kepada pengguna air bersih, mohon kesabarannya. Insya Allah kami usahakan malam nanti bisa mengalir. Terima kasih.